Arkadaşlar merhaba. 3 tane ses efekti göstereceğim size. Bir denizaltı, eko, bir de radyodan ya da kulaklıktan dışarıya gelen ses gibi. 3 tane basit efekt göstereceğim ses efekti Vegas Pro ile. Zaten başlıktan gördüğünüz, hemen geçiyorum. Audio Event Effects. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce ekoyu yapacağım. İlk önce track kompresör, track EQ, bir de buradan reverb. Bu ekoyu tam olarak, yani çok böyle büyük bir eko değil bu. Tam benim istediğim tipte bir eko. Tabi siz bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Mod 6 36 ms yapacağım bunu. Cavernous Space. Burası 0 zaten. Burayı 28.3 yapacağım. Bu benim ayarlarım bu arada arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burası 20 kalıyor. Burayı 4.7 yapacağım. 122. Yani buradan yapıldığını bilin arkadaşlar. 20 kalacak. Burayı da 122. Tamam, fark etmez. Buraya da 7 koyacağım. Tamam. Şimdi oynatalım. Şimdi arkadaşlar kulaklıkla dinlerseniz tabi farkı anlayabilirsiniz. Eko farkını. Şimdi biraz daha dinleyin. Bir de normal halini dinleteyim. Böyle gibi sesleri böyle daha iyi eko oluyor. Bence en ideal ve en güzel eko. Yani yine siz bilirsiniz. Bir de bunları kaldıralım. Ya da şöyle direkt silelim. Normalini dinleteyim. Gördüğünüz gibi. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi üçüncüye geçelim. Üçüncüsü de dur. Üçüncüsü de arkadaşlar radyo. Bir şey geçti, ambulans geçti. Radyo efektini vermek için de arkadaşlar burada göremiyorum. Ha, şurada. Resonant filter. Bunu ekledikten sonra oka basıyorsunuz arkadaşlar. Şurayı 1500 yapacaksınız arkadaşlar. 20.000 olan kısmı. Şöyle 500. Burayı 20 yapacaksınız arkadaşlar. Burası 100 kalacak. High pass ve second olacak. Bunu yaptıktan sonra tık. Tabi bunları kulaklıkla dinlerseniz farkı daha iyi anlarsınız. Bu da işte radyodan geliyormuş gibi ya da kulaklıktan geliyormuş gibi bir ses efekti. Şimdi de size diyorum. Size underwater efektini verelim. Şunu kaldıralım. Tekrar ekleyelim bir tane. İlk önce arkadaşlar smooth nerede? Şunu ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra bundan bir tane daha ekliyoruz arkadaşlar. Ok diyoruz ve -5'e çekiyoruz bunu. Bu da sesi biraz şey yapıyor, kısıyor gibi bir şey ama su altında. Bunu da bir -5'e çekeyim, nasıl olacak? Tabii böyle yapınca çok şey oldu ama siz artık bunu kendinize göre ayarlarsınız. Şöyle ideal sanırsam. Bu da underwater sesi. Yani sesi biraz kısıyor ama iyi yani. Bu kadar arkadaşlar. Daha göstereceğim bir efektim kalmadı. Eğer Vegas Pro ile aklınıza takılan bir şeyler varsa bana artık yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.